Ngoi bau yauk yaw ra ba na ngai wa shaw, ana ba, Jahre Hkyaw, Mawsaw Mungdawng re, KBC Online TV hkyaw me, KBC hpung-byu ja angai agyi ala bam, na myit dadang dalam za e, Wenyi gang maw yu ne hkyit me, mungdaw, ta ne, ahkaw ahkang, byit ra, hkyi yung ra, asang hpaw Mawsaw naw chyeju re htang saw ra aw. Ana ba, nganau, na myit dadang dalam za e, Wenyi gam jaw yu ne hkyit me, gya daw ra, chyam dawng re, saw hkyit mahkyit nge ne ngat ra. Galati bawng re Pawlu naw hpringtung, abang ngaw, angai da e, 13 re nge ne ngat ra. Hkristu a, nganau re, loi bum naw wa ru yang, nganau a, loi bum hkyaw waw bam wa, aru mung, loi bum ra byu e hkyaw, ye jaw mung, nanawng yaw gaung re, jum dadam boi naw ge, angai 13 re dam nge ne. Nga maw nau e, nanawng loi bum ru waw yu gane hkyit me, nanawng re hkai yu taw ru ngat ra, ngat e re, hte loi bum hkyaw re, nanawng gaung shaw myit aw ru chaw yang dahti ge, ai ahta, chyit de myi e, nanawng yaw htaw, chyaw htang da byi ge. Che, chyam daw e, chyam daw re agaw apan taw mung yang, ana ba, nganau alap, Mawsaw Mungdaw me, gam htum yu ne hkyit me, sum yang taw ra, Mawsaw Mungdaw daw a wa. Hkristu hkyaw yang, loi bum wa ra, Kachin Hkristan chyam naw gaw e, kaw doi ahkyaw. Hkristu hkyaw yang, loi bum wa ra, Kachin Hkristan chyam naw gaw e, kaw doi ahkyaw, Life and Responsibility of Liberated Kachin Christians by Jesus Christ. Gara daw au e, nganau alap na myit dadang dalam za, Wenyi gam htum yu ne hkyit me, aw lang ke ra aw. Ana za nge lai law wa, chyam daw me, chyam daw re nganau ting kyaw ke ra au re. Lahkyaw Pawlu hkyaw yang, Jahre Hkyaw Galati hpung-byu chyam re, gam byit ra, Galati hpung-byu chyam, nawku hpung me, yaw nang maba kyaw, dayau e dayau, nang myit majaw wang mu yang, Lahkyaw Pawlu hkyaw yang yaw, sasana kai mung yang, ghi hang law ra nawku hpung re, magai mahkyang ra, false teacher ga ra, she sara chyam hkyaw yang, yaw nau maw shat ra hkyaw, li kat ra ru re, kasa Pawlu hkyaw yang, nanawng re hkai yu ru a, Yesu Hkristu hkyaw yang yaw, hkai yu wa. Amung yang ai hkai yu wa loi bum hkyaw re, jum dadam boi law ga ra, gam chyit taw ra mungdaw yaw ngat ra ra. Che, chyam daw naw, ta nuk ra ru re, nganau, dachyit tsaw, yaw naw, agaw apan re, dachyit tsaw gawn gu ra, gawn gu galang, aw lang ke ra. Ana hte Galati hpung-byu chyam re, tung ke ra, Lahkyaw Pawlu, yaw naw, sasana mau wing ra ayaw adau me, saw hkyit mahkyit re ya, asaw da n ne hki me, sasana gyawng su ra me, yaw Jahre Hkyaw, saw hkyit mahkyit hkyit ru a. Antiok ga ra, Siria me yaw hkyit ye law ru ngat ra. Ahtawng me, Tashu ga ra, Silisia mang me yaw dam joi mung yang, ame dam yaw, saw saw mung yang, asang naw mungdaw re, dajaw aw me dajaw aw yaw, asang naw bak baw re myaw shaw, sasana mungdaw re hkaw kyaw law ru ngat ra. Tashu binghtawng me a, Dabe ngat wa, Dabe me a, Listra ngat wa, Listra htaw a, Ikoniam, ahtawng me a, Pisidia ga ra me Antiok e, ame joi shaw ngat ra. Amung yang hte Galati ga ra, yaw naw Galati mang hte agyit me babaw ra, wamang, wagri mang chyam a, Dabe ngat ra, Listra ngat ra, Ikonia ngat ra, Antiok ngat ra, hte waw, byit waw re, lagyaw Pawlu hkyaw yang, magai mahkyang ra, shat ra hkyaw, maw shit ra, shat ra hkyaw, mungdaw re, tara maw naw, aru ra ahkyaw re, malam yu law za, gai ra, yawng ra, nyang ra, jaw ra, dangman ra, Yesu naw hte kabu gara mungdaw re, nyang za nak myit zang zau tau mung yang, mawa maling le law law za, sawng hkit mahkit byit taw ra, kasa Pawlu ta chyaw ra mungdaw re myit bum yang, Mawsaw naw yazaw, Yesu hkyaw yang hkyat fai yu wa ra, yung naw kabaw me, loi bum hkyaw, loi bum hkyaw byit taw wa ra, Yesu naw ahkyaw me, kaw dam doi ne hkyip me, ce, tara ga ra me, dam, jum dam maboi ne hkyip me, ta pum ra, mungdaw ngat ra, ga ru nganau hte myaw ra, ana chyaru hkyaw yang, Galati hpung byu chyam de, ta taw ra mungdaw a, kagai yaw me, Galati hpung byu chyam hkyip me za manga, ana joi shaw, Yesu re, hkya yu hkye yu asang hkyaw me, lam hkuk mung yang, ana joi shaw, Mawsaw re, gang tang ru e, lam na ra hpung byu chyam angai agyi, ana ba, ana ban pyat me, hpung byu chyam hkyip me ga, nganau gam yu ne, mungdaw ngai na ra n yang, hpung byu chyam lap re, KBC hpung byu chyam lap re, aw lang ke ra. Ana chyime wu, hu, nyang za hte u ra, ayaw adau me, chyare hkyaw, yaw a hkayaw me tawng ga re a, AD, yaw sasana, asaw dang n re ra, sasana hkyaw gyawng su ye law ra au re yaw. AD 800 me, 800 joi shaw, agyaw me yaw asaw dang n re ra, sasana gyawng su law mung yang, ai Galati me na ra, waw byit waw, asaw yang ta wa, Dabe, Listra, Ikonia, Antiok, ce waw byit waw me, asang naw mungdaw re hkaw kyaw mung yang, buga hpung hkyaw, nawku hpung dalang hkyaw, asang naw gawng hkyaw ngat ra, nawku hpung dalam, ghi law wa, hang law wa, aru ra ayaw adau me, yaw asaw da n re ra sasana gyawng su mung yang, yaw dam law byau ra. Law byau htawng re, magai makyang ra, je me Yuda htung tara re za, je me, ta galang ga jawng a, je, au hkrit lai hkyaw re, dam chaw cha ra, hkye hkrang la ga ru, huk hpau ne hkyip me a, yaw yaw za huk pau zai nga, Yesu re ba yang za mau mabing, ai Yuda naw htung chyam pachyaw cha ra, au hkrit lai ra ju chyam, au hkrit lai ra ahkyaw nyang za machawng maye cha ra, aru machawng maye jawng a, Yesu naw sape boi zai mangat, aru ga, Yuda htung shi chawng cha ra, ga ra hkyaw yang, maw shit ra, aru ra, chyam re, kasa Pawlu hkyaw yang, ahkyaw mangat, jai jaw ra, dangman ra, kabu gara shiga me, zang zau tawng lam hkuk na ne hkyip me, gam byit ra, mungdaw ngat ra, ce, sawng hkit mahkit, ta nuk ra, amung yang ce, Galati hpung byu chyam re, hpring ke ra, lagyaw Pawlu naw, ce mungdaw re nganau, wu ke ra au re, kagai yaw, Yesu, hkya yu hkye yu ra Yesu naw, chyeju aru a, kagai yaw, saw su byu chyam naw, kabaw me, yaw a, gawng hta kai, mung yang, yaw pe kabaw magaw ra Yesu a, nganau yung naw kabaw e byang ra maw, saw su byu chyam naw, kabaw re yaw naw gawng me taw, mung yang, yaw shit hkam ru a, htawng re yaw re dam lam hkup law ne, yaw naw sape chyam, loi bum hkyaw waw law ne, dangman ra byu boi ne, yawng gyang ra byu, asang hkrit hkum me, yawng gyang ra byu boi law ne, hkyip me, chyare hkyaw, yaw a shit hkam ru, ngat ra, ga ra, she, chyam masa hkyaw yang, chyare hkyaw ta taw ra ru ngat ra, aru a yaw a, yung naw kabaw hkyip me, Hkristu a kagai yaw shit hkam wa, myawng tsang daw me nyang za, naw jit naw hpyaw huk hpau mung yang, mahtaw ta lashaw ra, yawn kau ru e, nang ngai ru e, yaw, shit hkam wa, ai ru shit hkam ru wa ra ru re, nganau Yesu re dam lam hkuk ra maw a, asaw re ra gawng hkyaw sa shaw aw ra hkyaw za, mung myit me, nang myit, mahkyang ra nang myit hkyaw za, kawng doi na jawng a, nganau a, asaw, ce, ga shaka asuk me, dawng htang asuk me, hkyaw kawng doi na re maw, ce tara naw, agyit me, nganau a, jum za, dam boi na shi, ne hkyaw ngat ra, n ra ru re, nganau hte myaw ra, amung yang, ce, Galati chyam naw, Galati me hpung byu chyam re, chyare gaw, Lagyaw Pawlu hkyaw yang, Hture hkyaw yawng gam byit taw ra, chyam ma, kagai yawng me, hte, Yesu Hkristu naw dangman ra, hte kabu gara shiga chyaru re a, kagai yawng me, saw su byu hkyit me za, ngat ru ngat yang re, aru a chyeju, dangman ra, kabu gara shiga chyeju a, byu hkyit me li law ru ngat, mawsaw chyawm me yaw, chyit de myi e joi li law ru ngat ra. Amung yang, auhkit lai ahkyaw lai ra ru, auhkit lai ahkyaw malai ra ru, aru a, madung mangai, kagai yawng ahkyak ru a, hkyet yu hkyet yu ra Yesu re lam hku mung yang, yaw naw gawng hkyaw sa shaw re, Yesu e daga myaw zang dawm e shi hka mung yang, Yesu dam nganawng re chyi au she ra hkyaw, yawng kyang ra wenyi au she ra hkyaw, kaw saw asak doi ra me, aru she hpuk myaw ru ngat, lam hkuk ra sape yaw chaw, chyit de myi e chyit chyit kawng kaw mung yang, chyit de myi hkyum shit ra hkyaw, yawng kyang ra wenyi, hkyi shi au she ra hkyaw, chyit de myi byang ra byu boi ra hkyaw, kaw doi ne hkyit me, aru a jap byang dik wa ra, tara jam, Mawshe naw tara, dawng htang asuk me tara jam, Yuda bamyu jam naw tara, myaw shaw jaw ra, ai ajam re ala, jap byang ne a, saw su byu hkyawm e magai boi, ngat yang re, ai sang naw, chyit de myi e, waw yu, Yesu re waw yu mung yang, kagai yaw, mawsaw naw, chyit de myi e, byang ra hkyaw, kaw doi law re, kagai yaw, ai byu aru a, saw su byu jam, myaw hte myaw ra, hte, tara, ja nam jap me re, ala, jap byang bya wa, amung yang byu ayau a, kagai yaw me, loi bum ra byu ngai wa, mawsaw byit taw ra, Yesu Hkristu yaw nganawng re hkyap fai yu wa ra, loi bum hkyaw re, nganawng a, kagai yaw hpuk myaw ru e, loi bum ra byu hkaw, kaw doi ne hkyit me, nganawng re gam byit na ra, daw ngat ra, ga ru re, nganawng, gam yu ne asaw ngat na ra. Amung yang hte, asaw ra angai, da sat sam me re ta taw, nganawng re hkai yu ru a ga. Nganawng re loi bum hkyaw byit taw wa aru a, i, nyaw naw gawng hkyaw sa shaw hkyit me, kaw doi ne mangai, gawng hkyaw sa shaw hkyit me ga ru nganawng alap ba wa i, i. Sape myi lat ne, sape law lat ne, i. Sape re nang ne, i. Sape re magai ra hkaw kat ne, byu se ne, sape zai hkup ne, zai lat ne, i. Sape yawng wang lat ne, i. Magai mahkyang ra, i. Myit jam, na myit jam myaw shaw nga ra, i. Ai ajam re a, hkare hkyaw mu yang, saw su byu hkyaw me yang, hkare hkyaw mu yang, ame, byu, saw su byu, ngat mu yang, hkane re maba nak yaw ra gu, hkane re kabaw maba kat ra byu ga ru, majaw, hkak majaw. Ngai yang re, aru mawsaw a, aru ra me loi bum taw wa ra, loi bum hkyaw e, nganawng re hkye shit taw wa ra, aru ra ru re, nganawng a myit tsang hti mung yang, nganawng a, Yesu law nganawng re loi bum hkyaw wa ra, nganawng a, nganawng nuk ra hkyaw kaw saw doi na wa, a hkyaw mangat law za. Mawsaw aw ra hkyaw me, je me tayau e tayau, maw nau yaw chaw, chyaw chawng da, byi ge, chawng da na ge ga ru a, tayau e tayau i, chyaw, chyit de myi, chyaw hkyum shit na ne hkyit me, gam byit taw ra, mung daw ngat ra, ta naw ra. Amung yang chyaru, kagai yaw, hte chyam hpaw re, dawng htang asawk, dawng htang asak re, hte, sara maw jam hkyaw me yaw nau tawng hpyan, interpretation kat taw ra ru re, nganau, nge u ra ayaw adau me nga yang re. Shaloi hkyaw, kagai a Hkristan jam naw loi bum hkyaw ga ru a. Tayau e tayau, maw nau yaw chaw, samaw yau hpaw maw nau myaw shaw ba na myaw zaw Yesu re ba ra maw, Yesu re maba ra maw, myaw shaw na ne, ajam re, chyit de myi e, nganau a, je me, chawng da na ne, chawng da na ne hkyit me, aru re, gam byit taw ra ru, ngat ra ga ru, nganau hte myaw ra. Hte William Barclay naw, yaw naw exposition me, nge u ra au, ayaw adau me nga yang re. Shaloi gaw, lagyaw Pawlu a, yaw hte Rabai atsawm hkyaw me yaw na lai law, Hparishi hkyaw na lai law ru mu yang, dawng htang asuk me hkare hkyaw ta taw ra, Israela amyu jang re, hkare hkyaw maw shit taw ra ru ga re, yaw ala, biyuk gyang ru labau re, yaw yang za ba ra yau nga. Aru hkrum mung yang yaw a, hte Hagara e, Sara naw ahkyawng re, yaw a, dawng ka hkyaw me, waw myit ne hkyit me hte, Galati muk suk re, nge yu ra hpung byu jang, ba kyaw ne hkyit me yaw ta taw i. Aru e dahkyaw za, hte Ishmaela ga ra ru a, Hagara chyawm me gyaw law ru nga ra, ayu a gawng hkyaw sa shaw e waw ra jashawng nga ra. Ayau she, Ishmela e Hagra yaw ma a, ga sadi, ga shaka e wora Sara e Isak re awng zaw ra ga, chye chyam awsu me ahkyu ta. Awng zaw jaw a, gai ra ahkyaw, hkyaw me mangat law ru mung yang, chyam a, chye, Hagra e Ishmela a, yaw nawng re, yaw ma re, ta kalang a jaw a, hkye pe ne i, hkye pe wa, i. Amung yang, Abraham jaw byit taw ra, i. Sali wunli, i. Jawng hkye re, achyam e maseng, achyam mahkam maw hkam yu law, hkam yu ne ahkang majaw law. Aru re yawng a, dawng ka hkyaw yang ta taw ru, ga ru, nganau hte myaw ra. Ana chyim e wu ye law re, yawng, lagyaw Pawlu hkyaw yang yawng ta naw ra ru re a, pe jung re ta naw ra, ga ru nganau cha yu ra ayaw atau me. Nganau a, pe jung hte myaw, ga re a, chye, Hagra ga ru a, gawng hkyaw sa shaw e wo ru nga ra, aru a, dawng htang asawk me nga ra. Ta kalang ga jaw Israela amyu masha htaw, amyu ja Sina bam e, Mawso naw tara, Mawshe hkyaw yang tara wo yu ra. A tara wo yu jaw, tara wo chawng jaw, Mawso e hup myaw naw wa, Mawso naw dangman ra, chyeju wo yu naw wa, n ya hkrum e yu nau, ge, ngat bum lai law. Ngai yang de hkak wa byu tara wa mawo jaw. Mawshe naw tara 10 lam jaw re, gawk lam wo chawng, dalam wo chawng jaw re pe. Tara naw jum ja dam boi bya wa. Are hkyaw re re, yawng a, dawng ka hkyaw yang, aru ta kyaw mung yang, aru a, dawng htang asawk me, Sara, Hagra e Ishmaela a dawng htang asawk ngat ra, byu re jum boi naw, naw ra ru ngai. Ngai yang re, Sara ga ru a, asak ye gyi wa. Sara hkyaw yang yaw naw, malam, jashawng gaw ne ga ru malam, nga yang re, Mawso a naw gaw ne ga ru, ta ru de hkyaw sa, yawng naw joi law ra ayaw, law joi ra ayaw atau me, nga jawng, kagan yaw jashawng gaw law ra. Aru a, chye, ga sadi e, dawng htang e seng ra jashawng, i, aru a, Isak ngat ru, i. Isak she, Mawso naw jawng hkye, Abraham re, byit ra jawng hkye re, ming re, hkam yu ging ra byu ngai, ga ra ru re, chyaru ta taw ru ngat ra. Aru mung yang, Sara e, chye, Isak ga ru a, chye, dawng htang asak ra re, dawng htang asak me, Hkristu byit ra, loi bum hkyaw, loi bum ra byu chyam, loi bum ra Hkristan chyam, boi ne hip me ra naw, asaw ngat ra ru, ga ra ru, gam yu ne hip me, chye, kasa, lagyaw Pawlu hkyaw yang, are hkyaw, ta maw shit taw ru, ga ru nganau, nyang za leng leng hte myaw ra. Amung yang, Htere kyaw, Augustin ga ra, ke, mawhpaw i sara maw, ayau yang ta taw ra hkyaw re, nga, ngu glang ga jawng a, saw su byu, Hkristan byu de yau naw, kawng doi ra ru naw, yaw naw, yaw naw hpuk n ta galang baw i, yaw naw hki hki, hpuk myaw ru ga ru a, yaw Mawso re hkanaw chyit ra i, amung yang, ahtawng a Mawso chyit wa ga jawng a hkai be re kat a se, i. Mawso re chyi ra ga ra aru naw, pa wa aru a, ja nam jap re, alam re, pyang law ra, magai makau, magai makau ra, magai mahkyang ra, myit ne chyam, magai mahkyang ra, jaw hkyaw ye ne chyam, magai mahkyang ra, mau kat ne ru ra chyam, alap re, alap re, awng myau awng doi pe ra, hpung shingkang atsam gaw yu naw ra, ga ra ru re, nganau, chye, sara maw, Augustin, mawhpaw, Augustin hkyaw yang ta taw ra ru re, nganau hte myaw ra. Ana charam de, nganau nyang sa, alap re, hkri tsang ke mung yang, nganau wu ke ra ayaw atau me, nga jawng a, chye, William Barclay hkyaw yang yawng ta taw ru re, kagai yaw me, saw su byu chyam a, gaw shit lam sa jaw ra, ai gaw aru a, nambat asaw da hkyaw me a, nganau re hpan taw ra asang, Mawso re chyit de ne, aru a asaw da ngat wa, asaw da, asaw shit lam nta, sawn ke wu galang ga jawng a, Mawso hpan taw ra byu chyaru a, byu yaw chawng maw nau re, chyit de ru e kawng doi ne hip me gaw jaw ra, ai gaw shit lam a, saw su byu chyam naw, gyi htawng ra gaw ngat wa, ga ru re, hkyum shit taw ra. Chyum e, William Barclay hkyaw me yawng dam i, ta yang ke sang lang taw ru a, re ke jaw ra i, monarchy ga ru a, byu hkawhkam de yau hkyaw me za, oh, mang byu i, sen hkyaw, the king de tawng a, myaw dik ra byu ram re, de yau hkyaw yang za i, yaw naw, nang mi de za, chywi au shin ru i, lahtat jaw ra, oligarchy ga ru re jaw ra, aru nga jawng a, byu dachyit za ra yu, byu chyam a, kagai yaw, yawng nau, asuya dalang kai yu mung yang, are hkyaw, mang ding zaw kai mung yang, mang byu jan re, chyu au she ra ladat re jaw ra, aristocracy garu re, kagai yaw, gai wa ra maw, kagai yaw, hkrak di wa ra maw, yang htawng ra maw, boi htawng ra maw, i, aru ra maw, asuya kai mung yang chyu au she ra ru, ngai ra. Ahtawng e plutocracy ga jaw nga, myaw shaw, myaw shaw, ngoi hkang wa ra maw, chyu au she ra ladat ngai ra. Ahtawng e democracy ga jaw nga, hkare hkyawng ngai ga jaw she, mang byu jang hkyip me, mang byu jang re chyu au she ne hkyip me, mang byu jang me za byu re hkyin taw mung yang, chyu au she naw ra, ladat ngai ra. Ana chyum e, nganau Hkristan ga ra, kaw doi ra ru re ngat yang re, kagai yaw jet ra democracy ngat na ra, ga ra hkyawng me che, William Barclay a yawng a, tung sam taw ra ru re nganau hte myaw ra. Ana chyum e ngu kye ra ga jaw nga, Hkristan ga jet ra democracy, tengman ra, dangman ra democracy ngai ga hkare hkyawng huk myaw ga jaw she, nyaw boi naw nu re hkyawng za, nyaw a, nyaw hkyip me za magai myit, mu nau hkyip me, zamaw hkyip me, yak hpaw hkyip me, nyaw e seng ra byu jang hkyip me, hkane re, mamyit sha ra. O, nyaw chyu hkyawng aw ru ngat ru di hkra za, o, ngaw chyu hkyawng kat re ma aw ru di hkra za, sape re, ngaw chyu hkyawng kat ru re, sape re ma aw ne, o, sape hte hkyawng kat re, o, ngaw re aw ne, ngaw aw re di hkra za, yawng re ka aw ne, sape re ba myit byit ra, nang myit de kaw doi ru, aru a jet ra, democracy ngat ra ga, aru re ta byit ra. Amu yang me che, kasa Pawlu, lagyaw Pawlu naw ta ra ru re, chye hkyawng gam htam yu, chyum chyu galang ga jaw nga, Mawsaw naw, nganau re, chyeju san san re yawng, kagai yawng me, byit wa ra, hkye yu, hkye yu ra, chyeju aru a, kagai yawng me, gang hkyaw sa shaw hkyip me, kaw doi ne hkyip me mangat, Mawsaw aw ra hkyawng me, kaw doi ne hkyip me ngai, ga ra ru re, yawng pau yen yang i, ta taw ra, ga ra ru re, nganau, ahkyaw huk myaw ra, anau, nganau, Hkristan bamyu jang, Mawsaw yang loi bum hkyaw, yung naw kabaw me, Mawsaw re maba ra, i, me nganau re hkyep hpai taw wa, ana nganau pe jung waw jaw ra, i, ana nganau a, kagai yawng asaw da, Mawsaw re chyi ne nga ra, asaw shit hkyawng me, nganau e seng ra, maw nau jang, zamaw yak hpaw, lang kam me byu jang re, chyit de myit chyum shit ne hkyip me nganau waw jaw ra. Lama re wa nganau a, aru hkyaw yang mangat law za, gang hkyaw sa shaw aw ra hkyaw i, nganau a, hkame ngat na ra i, it me, i shau ra me ngawn jaw ra i, hpa be ra me ngawn jaw ra i, mangat re, sape lawng lat ra me, sape myi ge lat na, sape zai hkuk ra me ngawn jaw ra i, hkame ngawn jaw ra i, nganau ngawn jaw ra ru a, nganau gang hkyaw sa shaw me za dam, kana wa ga jaw a, Mawsaw byit ra loi bum hkyaw re a, nganau hpu mate ra hkyaw, ang law bya wa, amung yang, nganau Kachin, Hkristan bamyu jang, Mawsaw a loi bum naw wa, hkang naw, aw me ga jum daboi, jum magai boi ga ra ru che, ma jang Mawsaw me a de leng myaw na ra, byu hkyip me, byu, hkayau byu hkyip aw me re nganau jum magai boi, ngoi hang hkyip me re nganau jum magai boi, mau zaw hkyip me re nganau, jum magai boi, de hkyen je shaw, ayaw ahkying hkyip, ayaw ahkying aw me jum boi na ra i, hkanaw hkying kana, ngaw, hkanaw hkying, hkanaw hkying nga wa, ngaw, hkanaw hkying, ye sha ra, ayaw mu ye jaw ngaw, lahka mu gaw law, ngaw, mau pyuk law sai nga, ta nu ru a. De hkying a arawng pa wa me, i, o, sape, ke wa nga ye wa ka jaw, ngaw, kat sha ra, ka, i. Kaga yang Mawsaw yawng chyit de myit hkyaw yang, kaw doi yang, Mawsaw re bak baw myaw ne hkyip me kaw doi ra hkyaw mangat law za, arawng aya, sape nga ye ra ru re, za, aru re za, ngawn aru re za, langa ra za, aw, mung yang kaw doi ra, na ra i, aru re hpu, nganau, myit sha ra, ga ru ra, nganau, alap re, aw lang nu ra, ana je me ta nu ru a, nganau, computer i, computer, security e seng ra ru, mau zaw law aw me, ngaw nang wu rau re, hte myaw ra, pe mung ga re, che, jinat Satan i, Satan a, hkre hkyaw hkye yawng me, yawng a i, hkre hkyaw, lawm we, lawm we nta kalang mo i, jinat Satan a. Ana, Satan a, nganau htaw kahpa mang me, daw ne, nganau a ge me seng ra me, na ne, ahkyaw dawng e, manga i, nganau ahkuk me nga jaw wa. Hkre hkyaw, ana computer, hpaji, security e seng ra ru, are hkyaw, yaw naw theory re, dachyit, wu ke ra ayaw dau me. Computer re, Zai hkum ne ra virus ga htaw shinggan me na jaw ra nyang za kai kat ra. Security ga ru a, che yam di yam re hpyaw sing ne hkaw hkap ga ra ru ra. Ahkuk hkyaw mawaw shi re nyang za, chame yang i, ahkuk hkyaw me yang, yawng re htang hkaw ne hkyit me, yawng re, ge kat ne hkyit me, gai kat ra. Nga yang ahkuk me yaw waw na wa ga me, hkane me gai kat law. Kat ne maloi law, kaw kat ne, kat ne maloi law. Aru ra jaw tau me nga na. Ana, nganau, tang zu tang zaw be myu jang, nyaw naw yam me yaw, law moi, hkau taw wa, nyaw naw yam me yaw, Satan e daga nga jaw wa, pe mung ga re. Hkare hkyaw yang law moi, law moi ga re, law moi agri, law moi angai, hkau taw ra maw, myaw shaw na wa. Ana tang zu tang be myu jang, mi am, ge poi yang, ge pyaw yang, ge me, mi am waw yang, loi bum hkyaw, ye yang, ye na ra maw, de hkyen shi law ra ngat wa. Nga yang re, aru a, aru a, aru a dabai ngai wa. Ar hkyaw za mangat law za pe re mangat myu me na yang, je me, che law moi ga ra, yit ra, zaw shau me. Gye gyaw law ru, shit pyu law ru, pe asak re magri shi ra maw, shit law ru, pe nganau mahtaw ta law shaw ngai wa. Ta nu ru a, charu ra ru ra, nganau maw saw byit taw ra loi bum hkyaw a, nganau a, it me dam jum kat na ra i, ngoi hang me jum dam kat na ra i, byu naw me jum kat na ra i, sape mang yi yang jum kat na ra i. Maw saw a nganau re asang boi ne, loi bum ra byu boi ne hkyit me, nganau a hkyin yu wa, hkya yu wa, nga yang re nganau a, chare hkyaw za, mung myit me gawng hkyaw sa shaw, byu yaw shaw me, agyi me, dam na na re a, nganau a, maw saw, hkai yu wa ra, chyeju re, nganau, makaw malau kap pe ra hkyaw, law ang ne, amung yang, chyi de ra, KBC hpung byu, angai agri, ala, yawng chaw, ana, nganau, buga hpung me, hpung byu jam, nang mi mawang ne hkyit me, ke, jaw, yawng chaw, ke, jaw, jaw na wa, i, mau zaw i zaw ke jaw na wa, pe mung ga re, online, i, online, social media, hkame she teng jaw ne, i, nganau buga hpung me, yawng lau jang, yawng zam maw jang, ta ru a pe ga magaw ga. I. Hkame she teng kyaw ne i. Kabu ga me she teng kyaw ne i. Gai soi gai noi me mung she tai teng kyaw ne i. Hkame she i. Para church me she teng kyaw ne i. Ai, nganau buga me, nganau KBC a, wenyi ga mabaw ga. Ta law ne ayaw adau, ana chyu ngat na wa. Ana chyu me Galati hpung byu jang re, shat ra, mungdawng re, lita kyaw ra jam, htawng de chawng law ge, a me chawng law jaw, kagai yaw jum dam boi ne ga, Galati hpung byu jang re, lagyaw Pawlu hkyaw yang, ta taw ru a, ana nganau re gam yu ne ayaw adau ngat wa. Amung yang, kagai yawng me za, che, false teacher ga ra ru re, nganau, nyang za hkam yu mung yang, aru re, nganau ke yaw, la cha ra ayaw adau ngat na wa, nganau hpung me wun wa, ga wa me a, hpung byu jang re, acham re, lam wa, dinghku dahku, dinghku dalam me za law, dayau daja lam, dayau daja lam nga jaw a, nang mi mawam law, wa ling law mung yang, byaw sing law ne, jaw myaw shaw, nganau, la cha na ra, nganau gyau cha na ra, amung yang, kagai yaw chyi de hpung myaw ra, KBC hpung byu, ala angai agri, che maw saw, loi bum hkyaw, Yesu Hkristu hkyaw yang nganau gaw yu wa, amung yang, Kachin Hkristan ala chyam naw gaw a, gawng hkyaw sa shaw me kaw madoi law za, kagai yaw me, wenyi me kaw doi mung yang, maw saw naw, chyi de myi hkyaw yang, kaw doi ye law mung yang, asang re bak baw re, gaw myaw naw jaw, kagai yaw me, nyaw naw bamyu hkyit me, nyaw naw mang hkyit me, gaw htang hkaw ra, lam ging ra Hkristan, wenyi gam byang ra Hkristan, asang re bak baw re, gaw myaw naw ra Hkristan yaw chaw, boi shaw, htang hkaw ye law galang, n yang, alap re awlang ke ra aw, alap re ke chyeju wi wa.